Estamos aquí en el mar. En todo este belloso mar de San Juan de Urabá. Gustaver y yo en una fogata. La tarde, ¿sabes que las tardes son muy chispas? Las tardes son muy chispas. Aquí a la orilla del mar en fogata, güey. Pelado, vea. Vea cómo está prendida esa fogata. No, yo me quito de aquí, me va chispar, Ah, muy bacano, ¿no? Ey, marica, creo elegante. Bacano, weón. Y ahora que llegue la noche. Y ahora que llegue la noche, más chispa todavía, hermano. Está montano. Se prendió esta puta. Elegante, vamos a echarle más leñita. Mira, si coge esta leñita, la sequita. Lo voy a poner más aquí. Ah, chimada de frente, papi. El culé candelón, man. Vamos a entrar, vamos a entrar. Pónselo del lado seco. ¿Me encontraste ahí? Mira la araña esa. Mira la que está acá con huevo y todo bien. Mira, amigo, mira. ¿Que tiene huevos? Quizás. Ah, relajado, vamos a comerlo. Tampoco. Una foto ahí. Hasta va a ganar la vuelta, así va a ganar. Relajá. Ah. Le está llegando la noche. Tú eres el esculatado. Camina de la esculatá, camina. Camina como la esculatá. Yo soy la mujer carpa.